Viibime tänases Helme kirikus, mida nimetame Helme kihelkonna kiriklikuks keskuseks. See hoone on algselt ehitatud Vennaste koguduse palvemajaks aastal 1847 ehk 175 aastat tagasi. Palvemaja ehitamiseks palusid vennad Helme mõisalt maatükki ja see eraldati neile rendile. Rendi hinnaks oli maksta iga aasta üks kapsapea selle maa pealt. Palvemaja valmis küllaltki kiiresti, ehk siis krunt anti juba ikka poolteist aastat varem ja pooleteise aastaga sai maja valmis ehitatud. Osa majast küll oli ehitatud juba Hummuli kanti, kust siis see maja nii-öelda kokku pakituna toodi siia ja lisati sellele suuremale majaosale juurde. Vennaste koguduse tegevusest 19. sajandil meil eriti teada ei ole. Rohkem teame 20. sajandi tegevusest. Teame, kuidas esimese maailmasõja ajal lühikeseks ajaks bolshevikud piirasid siinset tegevust, koguni keelustasid seda ja maja jäi pisut hooletusse. Aga Eesti Vabariigi sündides tuli siia perekond Kaur, vanemad Salme ja Eduard Kaur ja hakkasid seda hooletusse jäänud maja tublilt remontima. Neile sündisid siin samas lapsed Johannes, Harri ning Rutt. Rutt Kaur elab tänasel päeval Viljandis perekonna nimega Kressa ja on meie koguduse liikmeks. Vennaste koguduse suhted luterliku kogudusega olid nende aegade jooksul muutlikud. 19. sajandil luterlik kogudus või koguduse vaimulik suhtus pigem negatiivselt Vennaste koguduse tegevusse, aga Eesti Vabariigi ajal muutusid suhted väga soojaks. Luterlik pastor Johannes Uustal toimetas selles palvemajas mitu pühitsemise talitust remontide järgselt. Ja Vennaste kogudus ise korraldas siin koosolekuid, nii et meie kohalikud luterlased ja inimesed said pühapäeva hommikul käia suures kirikus Jumala teenistusel, aga said siis pühapäeva pärast lõunal või õhtul tulla siia veel palve koosolekule. Ja vennad võisid tulla üle-eestiliselt siia kokku kas nädalaks või nädala vahetuseks, tulla siia siis palve koosolekule, jutlustele ja piibli seletamisele ja samuti muusika laulukooride osadusele ning lauaosadust jagada üheskoos. Siin oli võimalus juba siis majutamiseks, ööbimiseks. Nõukogude ajal Vennaste koguduse tegevus siin keelustati ja luterlik kogudus oli ühtaegu jäänud ilma oma suurest kirikust. Ja nii võttis luterlik kogudus selle palvemaja kasutamise ja hoidmise oma kätte. Siin hakkasid toimuma luterlikud jumalateenistused 44. aasta sügisest alates, ehk tänaseks tubli kolmveerand sajandit on see olnud luterlikuks kirikuks. Siin said ka elada, sai elada siin luterliku koguduse pastor Walter Vaasa oma perega läbi 50. aastate tubli 10 aastat ja hiljem said siin elada mõned majapidajad.
Selles hoones on mitu ruumi. Siin on meil peamine jumalateenistuste ruum, suurem ruum. On olemas väiksem ruum jumalateenistusteks, mida kasutame talvisel perioodil. On vastuvõttu kantselei ruum. On kööktuba, mis on tänaseks saanud kaasaegsema sisustuse. Ülakorrusel suur tuba, mida saame pakkuda majutamiseks. Meie kiriku sisustus pärineb suures osas vanast kirikust, mis langes varemetesse. Sealt on pärit meie seljatoega pingid, altarimaal, kroonlühtrid mõlemas jumalateenistuse ruumis, seinalühtrid, altaril kaks lühtrit või suurt küülajalga. Siin kirikus kasutati kaua aega harmooniume muusika mängimiseks. Oreli saime umbes tosin aastat tagasi 2010. aastal Saksa sõpruspraostkonnast. Nii saame nüüd siin pakkuda ka oreli kontserte. Helme koguduses on tänasel päeval umbes 300 liikmes annetajat, aga liikmete arv ulatub päris mitmesse tuhandesse. Pühapäevane osavõtt Jumala teenistustest teinekord võib olla näppudel loetav, teinekord ulatuda mõne kümneni. Peale pühapäevade, kuna Jumala teenistused toimuvad siin harilikult igal pühapäeval, on meie kirik lahti kahel või kolmel argipäeval nädalas. Ja siin siis paikneb ka meie kantselei kontoriruum koos Helme ja ka Taagepera koguduse arhiivi ja dokumentatsiooniga. Nii et see on paikus meie õpetaja koos dokumentidega on ametlikult peamiselt alati kätte saadav ja seepärast nii palju kui meie kihelkonnas on pühakodasid, kus Jumala teenistuse peame tihedamini või harvemini, siis seda võime nimetada tänasel päeval meie kihelkonna kiriklikuks keskuseks.